Kyambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President wa nthĩ mũtũi ya Uganda, ũla nĩ Yoweri Museveni, nĩwakany'a amũika nthĩ sya Africa ya ũmĩlonĩ wa sua maumanwe na ũteti na mũsukumo ĩte na vaita kũkonya mawalyũku ma ũtongoi wa nthĩ syoo, na vandũ vake maneenanie ũndũ wa kwaĩlya ũkwati, ũtandĩthya, makambuni na viasala wa nthĩ syoo. Museveni, ũla nĩ mũeni wa President William Ruto State House, Ilovi, easya nĩ ĩvinda nthĩ sya ĩlembeta yĩĩ ya East Africa isũanĩe kwaka sekta ya makambuni. Aiweta kĩĩ nĩkyo kĩtina kya nthĩ kwĩana nesa kĩũkwati. Kenya na Uganda nĩsyekĩie saii mawĩw'ano nyanya ma kĩũthũkũmi kwaĩlya viasala katĩ wa nthĩ ino ilĩ. Benjamin Mwaka na maũvoo. Museveni aineenea State House vaa Ilovi nĩwakany'a amũika ĩlembetanĩ ya Africa ũmĩlonĩ wa sua maumanwe na kwĩkĩa silikalĩ syoo mĩsukumonĩ ĩte na vaita vamwe na maũneenany'a ma ũpusi kũkonya ũteti. Aiweta vandũ vake nĩmaĩle kwĩkonya na maũneenany'a ma vata ma kwaka ũkwati wa nthĩ syoo vamwe na ĩlembeta yoo ya Africa ya ũmĩlonĩ wa sua. And you young people, when I see people doing all sorts of things, arguing and so on, I wait to hear for the content. What are they arguing about? You find they are talking about small, small, small things. But the big thing is modern economies are built on production of goods and services. The more goods and services you produce, especially industrially and agriculture and so on, the wealthier you are. President Museveni eseng'a nĩkĩ ũneenany'a kũkonya maũndũ ma ũnyuvani na kũalyũla ũsumbĩ ũendee kwĩkinyĩa vandũ va kwĩkĩa vitii kwaka masoko, ũtandĩthya na makambuni, no kana kwaka ũthwii wa nthĩ syoo. Eweta masindano ma ivĩla na ũtongoi nĩmatũngĩte na ĩtina mwĩano wa uchumi wa ĩlembeta yĩno. You are not solving the issue of market. You are not solving the problem of access to the ocean. How will you develop? How? Exactly how? And instead you are talking about small things, who will be president, who will be what. Whoever is president, you will face those problems. But when you produce goods and services, the next question is, who buys what you produce? So the issue of the producers and the consumers is at the center of a modern economy. So therefore, when you see people, leaders, whatever they are, just talking about all other things, this one, this one, this one, why are you not talking about the market? Nani atanunua bidhaa zako? Nake President William Ruto kwa ngalĩko yake nĩwalũmĩlĩĩlya Kenya na Uganda siendeea kwĩthĩwa na ngwatanĩo nzeo ya kĩviasala vala kwĩ ũmũnthĩ. Mapresident aa elĩ makũsĩĩa mawĩw'ano nyanya ala mekĩwa saii kũĩkĩĩthya ngwatanĩo ya nthĩ ii nthĩnĩ wa kwaĩlya ũthũkũmi na ũkwati wa sekta kĩvathũkany'o kwa vamwe. Kenya and Uganda are joined together not only by geographical proximity, but also by a long-standing spirit of brotherhood and mutual support within the East African community. We reaffirmed our united stance on closer collaboration in key sectors such as infrastructure, trade, energy, security, and regional integration. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ nĩyongelanga kĩthito ĩtambyanĩ ya kũkitana na ũlũsani ĩtina wa President William Ruto kwĩkĩa saii mũtalatala wa Conflict of Interest Bill kũtw'ĩka mwĩao. Aineena ĩvindanĩ ya kwĩkĩa saii mũtalatala ũũ, President Ruto easya mwĩao ũũ yu nũtetheesya kũĩkĩĩthya kana ala me ivĩlanĩ mainatũmĩa ũtonyi woo naĩ na kũĩkĩĩthya kana malĩ ya mwene nthĩ yatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. Lina Mũsangi na maũvoo. Mũsumbĩ ũneena ĩtina wa kwĩkĩa saii mũtalatala ũũ wa kũkitana na ũlũsani kũtw'ĩka mwĩao kwĩ suo, nũwetie mbonge syonthe sya serikali ta syĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ũlũsani na mũno maovisinĩ ma serikali. This is a very momentous occasion for Kenya, that after the passage of the Ethics and Anti-Corruption Law several years ago, today we are stepping up the fight against corruption. by passing the conflict of interest law that now gives power to the Ethics and Anti-Corruption to take charge of matters, wealth declaration for all public officers, now not just in the executive, but also in the legislature and in the judiciary, to also make it illegal for officers serving in positions, whether they are in the judiciary, the legislature, or in the executive, to abuse the authority they have in their offices and to undermine the rule of law and abuse the resources that the people of Kenya have put together. Ruto oweta koti ũla ũkosanasw'a ta ũkwĩthĩwa ũtũmĩka ũndũ vaĩle, oweta vai lovi ĩkalikaa mĩvukonĩ ya ene. Every resource, every coin, every cent, every shilling that is paid as taxes by the people of Kenya or in any other manner is used only for the intended purpose, and that no such resources find their way into private pockets or private enterprises. And that is why this is a very consequential moment in Kenya, that we are stepping up the use of public resources in the right manner and making it that much more difficult for people to take advantage of the offices they occupy. It is also significant that Kenyans in their entirety can participate in making sure that we hold public officers to account for the exercise of the authority and power that they have. O ta ũu aweta ta kĩanda kya mĩvĩa ĩla ĩkũkonanw'a na wosany'a wa koti na kũkitana na ũlũsani kũĩkĩĩthya kana mwĩao ũũ nĩwatiwa. The social protection law now steps up our responsibility and provides a wider framework for us to attend to the vulnerable members of our society, to look after their interest, to make sure they get medication, to support them in various aspects, and to make sure also that only those who are vulnerable actually benefit from support from the people of Kenya through their government. So congratulations to the minister responsible for social protection and your team. You now have a robust framework to undertake the responsibility that is assigned to your ministry. And to the Kenya Anti-Corruption Authority, you now have levers to make sure that you protect the resources of the Republic of Kenya and hold every officer to account. Ngũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ekali ma ĩvianĩ Ndumberi na kwa Mburuka kĩthimanĩ Yatanĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa lelũ ũla ũkwatanĩtye kĩsio kĩĩ kũseũvw'a. Lelũ na ũla ũnasukumĩiwe nĩ ene nthĩ na MCA wa kĩsio kĩĩ Paul Moli yu nũũvingũa isio ii maũndũnĩ ma ũkui, ũtandĩthya na maũndũnĩ ma ũĩmi. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Nĩ kwakya kweũ isionĩ sya ĩvianĩ Ndumberi kũthi kwa Mburuka, ila syĩ kĩthimanĩ Yatta, ĩtina wa kũtemwa na kwakwa kwa lelũ mweũ kwa ĩvinda ya mbee, lelũ ũla ũkwatanĩtye isio ithi na ũla ũkĩte kwa ũseo wa MCA wa Vaĩ Mwamba na ene nthĩ. Ĩtina wa ngwatanĩo yoo na kwambĩĩsya ĩseso yĩĩ, lelũ ũla ũwetwa ta ũũvikĩĩa na ũsenzya vanene mathayũ, o vamwe na kũkwatany'a ene nthĩ aya nzĩanĩ kĩvathũkany'o syĩvo sya ũkwati na maũndũ angĩ ma kĩmũndũ. Leo tukiwa hapa na hao majirani, tuko na furaha kwa sababu niliwaleta pamoja under my leadership, nikawaunganisha na tukaamua, hii barabara ilikuwa imetusumbua sana tangu nchi iumbwe, hatujawahi pita hapa, na tukasema hatutakaa mahali hatuwezi fika kwa market yenye iko ng'ambo ama ng'ambo hii ingine. Nikakusanya hawa majirani wangu, nikakusanya marafiki zangu na tuka come up na hii barabara. Lelũ nũtũtethya kwĩsĩlya syĩndũ sitũ, kwĩsĩlya kalĩ ta kakwa kesĩlaa o vaa, nĩmesĩlaa kũndũ kwingĩ kakesĩlaa va. Vaa tĩkavĩtaa nesa. Yu takwa ndiũsyoka ĩsĩla ngalĩ ya ngavĩtaa o vaa nesa Kĩsũngũ ngethetw'e andũ nĩkĩte ta ĩtete mũsyĩ. Ene nthĩ vaa meweta lelũ ũyũ ta ũkwaĩlya ndambũka sya ene nthĩ, o vamwe na malĩ kĩvathũkany'o sya ũtandĩthya nginya ũĩminĩ, ũndũ ũla meweta ta mataatanĩa kuma meyĩthĩa isionĩ ithi. Kuma ĩla nookie Yatta yĩĩ, vandũ vaa tũyaaĩthĩwa na vandũ tũtonya ũingĩla, ĩndĩ MCA waitũ nũtũtongoeisye ĩũlũ wa ũtongoi wake, tweekĩĩwa atwĩkĩĩe kalavati, wĩthĩe twona lelũ wa ũinga, tũnakomaa ũu, ĩla kwĩ mbua tũkakoma ũu nũndũ wa kwĩthwa ũsĩ usĩe. Sisi tunakaa kama hatukuli chakula kwa sababu duka zetu ziko hapa, hatuoni pahali tunaweza vukia. Zingine ziko na huku, watu wakienda sokoni hawezi ona pahali ya kuvukia sababu ya hii mto. Nũndũ takwa nĩ broker wa mĩũnda, na ndinaĩ nĩtonya ũta mũũnda, nũndũ nakilasya naete customer ikambĩa ienda kũndũ kũte lelũ, ĩndĩ yu nĩkwĩthĩiwe na lelũ, wĩa wakwa nĩwetha wĩ laisi, ngaetae mĩũnda nĩyambata bei. Aineena kavindanĩ kala metwaĩĩsye wĩa lelũnĩ ũyũ, MCA Amoli nĩwakathĩĩa ngwatanĩo ya ene nthĩ kũu ayumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya katĩ kũĩkĩĩthya sitima nĩwavika isionĩ ithi, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũkwamĩte nĩ kwaa kwa malelũ kĩsionĩ kĩĩ, kũu ene nthĩ namo maikathĩĩa ĩtambya yĩĩ. Kwanza hatuna stima. Na tulikuwa tuna apply stima kupitia kwa mjumbe, tunaambiwa gari za Kenya Power haziwezi fika hapa juu hakuna barabara. Sasa nataka niseme kuna barabara. Wacha gari za Kenya Power zikuje ziconnect stima kwa hii area. Tukae kama zile area zingine za Yatta. Juu serikali huwezi fanyiwa kila kitu na serikali. Lazima kama wananchi tujitolee, tufanye kazi na tuendelee kusaidia hii area yetu. Ene nthĩ ma vaa yu measya ũũ ti o lelũ, ĩndĩ nĩ lelũ ũkanĩtye na mavuso meũ nthĩnĩ wa mathayũ moo na nthĩnĩ wa mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kĩthimanĩ Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kumana na kwongeleka kwa makundi kĩvathũkany'o ma atwai ma tũmota ala mena mĩtuo ĩte kũeleeka, yu mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya bodaboda kuma Matũngũlũ Joel Mwendwa nĩwaweta kana makundi amwe mai ungu wa mwavuli wa athũkũmi ma bodaboda na mayĩsiw'e ngwatanĩo syoo. Ainengane ngelekany'o na makundi amwe ala menengete masyĩtwa ta Eastern Peng Association, G Unit, Nduthi Culture, katĩ wa angĩ ala waweta ta meũkũna maũndũ me ũtee na mĩao. Nĩwenda silikalĩ ĩkunĩkĩle mĩtuo ya makundi aa kũatĩanĩa na kĩko kĩla kĩnonekie kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Masewanĩ, Kangundo. Ĩngĩ, Mwendwa nĩwenda maovisaa ma lelũnĩ kana ala ma NTSA kwosea matambya atwai ala mekĩĩte tũmota twoo mataa mate metĩkĩlye lelũnĩ, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩothotheea mbanga mbingĩ lelũnĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Joel Mwendwa nĩwevathanaa na kũweta kana amwe ma makundi ti atwai ma tũmota ala methĩĩtwe maoneka isionĩ kĩvathũkany'o yĩvo Kangundo na Matũngũlũ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, na ve waĩlu mekĩwe ũkunĩkĩli na kũthũimwa nesa mamanyĩkane umo wamo. Nĩtwonie mĩtuo ĩte mĩseo ya andũ meũtwaa tũmota, mara meĩta Eastern Pieng Association, Nduthi Culture, na angĩ meĩta masyongĩ ona tũte kũelewa. Twenda ithyĩ ta andũ ma bodaboda kwasya atĩĩ, andũ maitũ ma bodaboda maimbwa na mĩkanĩlye ĩsu. Twĩmbwa twĩ registered, twĩmbwa twĩsĩkĩe silikalĩ, na tũthũkũmaa na silikalĩ, na tũthũkũmaa na ũngai. Na kĩla ndonya ũkũlya, ikundi ila syũkĩlĩte ite na mĩtuo myaĩlu na syanangĩa andũ ma bodaboda masyĩtwa, tafadhali silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa IT ĩsisye ĩkunĩkĩle mĩtuo ya andũ asu, ĩkunĩkĩle ũla ũkũmarejesta nũũ, na kũla meũlikĩla tũmanye naaũ. Aendee anongela kana kĩeleelo kĩnene kya makundi ala matesĩwe nĩ kũendeea na ũthokoany'a kana kwananga ĩsyĩtwa ya atwai ma tũmota kana athũkũmi aya ma bodaboda, na ve waĩlu metĩkĩle andũ ona amwe kũlikĩla na kũmathokoanĩsya kĩwanza kyoo kya ũthũkũmi. Nũndũ ithyĩ ta andũ ma bodaboda nĩtwĩw'a tũiseng'a na tũyanangĩwe ĩsyĩtwa, na tũyĩtĩkĩla andũ maitũ ma bodaboda manangĩwe ĩsyĩtwa na andũ teũmaelewa. Nũndũ andũ asu vai stage makuanĩaa, ithyĩ twĩ mwana list ya members maitũ, lakini asu vai vandũ ona vamwe twaona maikũna bodaboda. Kwoou twenda kũumanĩa kĩko kyu kĩneekĩkie, na ithyĩ ta andũ ma bodaboda tũyĩvathana pyũ na tũyĩkala vaasa pyũ na syĩndũ isu. Na ndikũlya andũ ma bodaboda ala mathũkũmaa wĩa ũla genuine, Mona syĩ andũ ma mũthemba ũsu, maikamathengee. Makũne livoti kũla tũĩ na kwĩ maovisa ma volisi, nĩ kana wĩthĩe kĩndũ kĩĩ nĩkyoswa na ũito ũla waĩlĩte. O ĩngĩ ayenda maovisa ma lelũnĩ kana ma kũĩkĩĩthya mũuo na ũsesei lelũnĩ makunĩkĩle tũmota tũla twĩkĩtwe mataa mataĩlĩte, nĩmethĩĩtwe meothothea mbanga vailikanwa kana ala mekĩte mataa aya ti athũkũmi ma bodaboda. Ithyĩ ta andũ ma bodaboda, nĩtwekalile nthĩ na silikalĩ, na mũno mũno NTSA na mũvĩa wa traffic, na twasya atĩ spotlights kana mataa ma bling bling mayaĩlĩte kwĩthwa me bodabodanĩ, na ithyĩ andũ ma bodaboda nĩmavetangie, nũndũ mataa asu nĩtwonete mayothothea mbanga mavinda maingĩ lelũnĩ, nũndũ wĩthĩa mũndũ ũla wĩkĩte taa ũsu nĩwavya mũndũ ũla ũngĩ incoming vehicle, na aivĩvw'a metho na ayasya ona control ĩla wĩ lelũnĩ. Kwoou twĩkũlya traffic, especially ya Masakũ, Ũkamba witũ na Kenya yonthe, ndĩkatate kwĩtĩkĩla mota ona ĩmwe ĩna taa isu. Mota ĩsu yeethĩwa ĩkwatwe nũndũ nĩ kinyume kya sheria mota kwĩmbwa ĩna mataa asu. Kwoou mataa asu ithyĩ tũmalete nũndũ anake asu mena mataa asu, na tũikwenda kwĩthĩwa na andũ ma bodaboda, nũndũ mota yoneka ĩtw'ĩka naĩ ya bodaboda. Kya kelĩ, mota sitũ nĩ identified, nĩtũsyĩsĩ na nĩtwĩsĩ mota ila ithũkũmaa katika bodaboda sector. Silikalĩ yeke ũleela, yaona kamota ti ka bodaboda, nũndũ mota isu ũndũ ipimbĩtwe, ona mũkathiũka stage kwa andũ ala genuine ma bodaboda, vai mũndũ wa bodaboda ĩbwa apimbĩtwe ũu. Nĩsyonany'a kwĩna ũthaithi ũendee ũte kũelea, na nĩvo twenda kĩndũ kyu kĩkomeshwe vyũ. Na tũikũlya atongoi ma makanisa, asyai, na silikalĩ ĩtũtetheesye mboyanĩ, nĩ kana mĩtuo ĩno, nũndũ nĩ anake anini vyũ ala malikĩte, wĩthĩe anake maitũ methwa me asũvĩĩku, na Ngai aimatetheesya ĩla tũũthũkũma witũ wa bodaboda. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya ene ngalĩ sya matatũ ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ ya Lower Eastern Transporters Welfare Association, LETWA, nĩyakũlya maovisa ma mũvĩa wa traffic vamwe na ala ma mũvĩa wa ũkui silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ masyĩmanĩe na amwe ma mateleva ma ngalĩ sya ũkui ala methĩĩtwe mayũka kũkuany'a ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkamba mate na mavalũa ala mametĩkĩlĩthĩtye kũthũkũmĩa kĩsionĩ kĩĩ, na ĩngĩ mewetwa methĩwa maitwaa matatũ syoo kwa nzĩa ĩla itaĩlĩte na kwĩkĩa mũisyonĩ akua moo. Ĩngĩ nĩmendaa mateleva aa metambũka kũndũ na kũndũ maatĩĩe mĩao ya malelũnĩ nĩ kana kwĩka kũsiĩĩwe mbanga. Ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a maendee na kũtambũka kuma kona syĩ kĩvathũkany'o ĩtina wa kũvinga sukulu. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ngwatanĩo ĩno ya ene ngalĩ sya matatũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba ya LETWA ĩineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masakũ kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla woo Duncan Mbithi Masai nĩmaelesya kana ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a maendee na kũtambũka kũndũ na kũndũ kuma masukulunĩ, ve na vata wa mateleva ma ngalĩ sya matatũ ala methĩĩtwe na mũtuo wa kũka kũkuanĩa ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkamba ũvathũkanu na mĩao, kwosewa matambyo, mayenda maovisaa ma ũsesea ilelũnĩ na ala ma silikalĩ sya kaũntĩ mamosee matambyo momũ ma kĩ-mĩao, nũndũ mayaĩlĩte ĩtha maikuanĩa isionĩ ithi sya Ũkamba. Twĩenda osa ĩvinda yĩĩ ta LETWA, twĩenda osa mwanya tũneene na ndeleva sitũ matwaĩthye mĩtokaa mbola, mesĩ makuĩte mathayũ ma syana sitũ, na syana isu isyo tengemeo ya ũnĩ. Na vile vile, namba nene ya mĩtokaa yitũ yĩna namba sya ma chairman. In case ũndũ mena ve ngalĩ ĩkũtwawa naĩ, me free kũripoti kwa chairman kwĩsĩla nambanĩ ĩla yandĩkĩtwe katika kĩla matatũ. Ũngĩ, Masai nĩwakũlya mateleva ma ngalĩ isu sya matatũ ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkamba methĩwe me metho na ngalĩ syoo ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a maendee na ũkuma mĩsukulunĩ maendete mĩsyĩnĩ nĩ kenda kwĩsũvĩa na mbanga ila itonya kumĩla. Na kĩla kĩngĩ twĩenda ũthuthya na twĩenda ũneena mũno mũno nĩ kwa matatũ ila ikatisye kuma nza wa isio sitũ. Ve matatũ syĩ kuma nza ya isio sitũ, na mũno mũno ila meew'a sukulu nĩsyavingwa, makoka ũkuana kũũ. Na ĩla mooka ũkuana kũũ, meoka ũkuana malelũ matamesĩ. Na nĩtwĩenda umya ũkany'o kwa alimũ maitũ, syana sitũ na asyai, mũno mũno vyũ, maimisye syana syekendeew'a nĩ ũtũla matatũ ite sya kũũ, matũle ngalĩ ila mamanyĩie sya kũũ, syĩna ndeleva sya kũũ, syĩsĩ malelũ ma kũũ. Na kĩla kĩngĩ twĩenda ũkũlya, ve matatũ ikati syokilya syooka kũũ, ũkethĩa syĩna mũtwaĩle mũthũku. Mũtwaĩle ũsu nĩtwĩenda ũlea naw'o. Na vile vile nĩtũũkũlya department ya traffic, mũno mũno Machakos County, Kitui na Makueni, masianĩa ndeleva isu sikati syaumaa nza, na itwaĩthasya ngalĩ kũũ isũngĩthĩtye ngalĩ kũũ lelũ. Kĩndũ kyu ti ũkyendaa. Nĩtwoona kũndũ kwingĩ mũno syana ikuĩtwe na mũkuĩle ũsu. Lakini tĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ katika area yitũ ya Lower Eastern, tĩnona kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kĩla kĩngĩ ti ũkũlya, kwĩsĩla kwa kaunti sitũ na kwĩsĩla kwa traffic, nĩtũũkũlya mũno vyũ matetheanĩsye mũno wĩthĩe ngalĩ ila syĩkuma nza wa kũũ iikũka kũũ, nũndũ ve ngalĩ mbingĩ ikati syaumaa nza ikoka ũkuana kũũ. Syĩ na maũndũ elĩ, mbee ikoka ananga biashara kũũ, na kya kelĩ ikasyoka ũkethĩa ikuĩte syana, ikuĩte na nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, na maikua mpaka maikua excess. Ũũ ũko ĩvindanĩ la asyai yu maendee na ũkũlwa masũvĩe syana syoo ĩvindanĩ yĩĩ syĩ vunganĩ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana sinalika mĩtuonĩ myathe na kwananga mĩkalĩle yoo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩwanzanĩ kya bus, kauntinĩ ya Masakũ. Mũtetei wa haki sya mwene nthĩ kuma Kitui Isaac Mutinda nĩwakũlya asyai ĩvindanĩ yĩĩ sukulu mbingĩ kũsũvĩa syana syoo. Mutinda easya kana ovisi wake nũkwatĩte syĩko mbingĩ sya syana kũnyamaaw'a ila siendee kwĩthĩwa vinya kũthĩnĩkĩwa kumana na kũlea kwĩthĩwa ve na ngwatanĩo katĩ wa makundi ma ũseseei, vala wakũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa kesi ino sya kũnyamaaw'a kwa syana mĩtũkĩ ũndũ vaĩlĩte. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũtetei wa haki sya mwene nthĩ vaa Kitui Isaac Mutinda nĩwakũlya asyai ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingwa kũsũvĩa syana na mũno ila sya eĩtu, vala aweta kana ovisi wake vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nũkwatĩte namba nene ya syana sya eĩtu ila siendee na kũnyamaaw'a kwĩsĩla nzĩa syĩ kĩvathũkany'o, vala ũkwenda asyai kwĩthĩa me metho kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ. Nũndũ sukulu nivingiwe na syana syĩ mĩsyĩ, kĩla ndonya ũkũlya asyai nĩmekale vakuvĩ na syana na masũvĩe syana, mamonite syana, mekalĩkye syana ithi kwa maangosi, maandi na kũla kũngĩ. Nĩkwĩthĩa kana kaumaala ũte nako, kaĩ kũsyokea kailye ũndũ ũla kendie kavw'ana, na wĩthĩe nĩ wasyo mũnene mũno kwa nthĩ ĩmwe kana ĩngĩ. Kwoou asyai masũvĩe syana, matũngĩanĩe syana, syana syĩkale mavukunĩ, ũseũvye program wĩthĩe kana kau nĩwamanya nesa ki ke masomonĩ, na ndũnalekya kana kaikalandalanda ovyo ovyo. Nĩkwĩthĩa syana syendee na ũsyĩmwa. Andũ nĩmendee na ũsyĩma syana. Nĩkwĩthĩa andũ aingĩ mavikĩa kwĩka syana maũndũ mate maseo, kaingĩ mayosaa matambya ma kĩmĩa ũndũ kwaĩlĩte. Ũkwĩ andũ methĩĩte na ũmanyi kana mentality ya kana o na kana kekĩtwe naĩ vaingwa thĩna. Kwĩ na areas ũtonya ũthi ũkethĩa sukulu ĩmwe eĩtu ala mekaa na anini mũno, na ũkĩthĩa ũndũ ũsu ndũtw'ĩka nesa. Mutinda aiweta kaingĩ ala meũtwaĩĩsya syĩko sya kũnyamaasya eĩtu kwĩ vo kũvukya nĩ andũ ma ũkũũ wa ĩũlũ na maikwosewa matambya ala maĩlĩte, kĩndũ kĩla kĩendee na kwĩkĩa wia ũsũvĩĩku wa kana ka kelĩtu, ala ũkũweta kana atwaĩĩsya ma syĩko isu methĩĩtwe mailekelelw'a ndũanĩ, kĩndũ kĩla nĩ mũisyo mũnene kwĩ ndũa. Kana na ripoti ya syana, makoani ala tũkwatĩte ma syana maripotĩtwe ovisinĩ kwitũ, kwĩna makoani maingĩ. Na mũno mũno, syana ila mbonee mũno nĩ sya eĩtu, nĩsyo syĩ na cases mbingĩ syonetwe mbee wa sya aũme. Na ĩndĩ kwĩ na issues ingĩ sya andũ mamina ũtwaana, mekwata syana, na ũkĩthĩa ĩla mavikĩa kwĩkala vata kwĩw'ana nesa, syana isu syĩlika thĩnanĩ, ũkĩthĩa asyai mekwenda ũsũvĩa syana. Twamina ũmeta kũlingana na mĩao ya syana, nĩtwĩtĩkĩlasya makwatĩanĩe, twĩneena namo makwatĩanĩe nesa. Na ũndũ ũtĩkũkwatĩanĩsya nesa nĩ kana syana wĩthĩa nĩsyĩvĩwa school fees, na syana nĩsyendeea na kũkwata masomo. Nĩkwonekete ũlekelelyo mũnene mũno wa syana katika community yitũ, na mũno mũno wasisya katika area mbingĩ syana syĩũsoma. Yĩsĩ mwĩao ũla wasyaa syana i sukulu kwa atongoi maitũ, machifu maitũ waendie kũ? Kũu no makũlya silikalĩ ĩkĩe mũkasa syana syonthe twĩkĩthye syathi sukulu, na mũndũ w'onthe ũtatwaa kana ka sukulu oswe matambya ma kĩmĩa. O na wĩ o vo, nĩwenda mĩvĩa ya silikalĩ na ĩla ĩngĩ ya kũthĩnĩkĩa mavata ma syana kũlikĩlĩĩla mavatanĩ ma syana ila vaa Kitui inyamaĩtwe no kana kũĩkĩĩthya atwaĩĩsya ma syĩko isu nĩmekwa nthĩnĩ na syana isu nĩsyavikĩa na kũkwata aki. Kwondũ wa mĩvĩa yitũ ya silikalĩ ĩla tũthũkũmaa twĩ mwamba nayo, nĩkũlasya kwondũ wa kaũ tũmĩta gender based violence, especially kwa iveti, nĩkwĩthĩe na mũvũrũkano wa iveti na atumĩa, na eĩtu, na andũ. Na kĩla ngwasya nĩ kana nĩtũthũkũme twĩ mwamba, tũthũkũme tũtetheanĩsye. Na ngyasya kana ona makanisanĩ, asyai nĩmatawe na atumĩa nĩmatawe. Kaũ wa mĩsyĩ nĩweetie child labour, na ũndũ ũũ wa syana kwĩthĩa syĩlandalanda mũno na itaũsoma nesa nĩumanĩte mũno na kaũ wa mĩsyĩ. Na andũ nĩmetĩkĩle kũkiakiw'a kana kũvikĩa kũnengwa matao ala maĩlĩte na atongoi ala twĩ namo kana ala me kĩlĩonĩ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa kaũ wa mĩsyĩ nĩwanyiva kana wĩthĩe nĩwathela. Ethĩwa ve kĩndũ kĩtonya ũtuma wĩw'a woo, ndũketĩkĩle ũkome na nzika mantha o mũtongoi kana o pastor kana mũndũ ũtonya kũũtaa. Na mũno mũno wĩsisya mũndũ ũla wĩ mbee waku, ndũkasisye ũla mũninangi mbee waku kĩũmanyĩ. Nũndũ ũsu eka ũkwasya ndekũtaa nesa, nĩ kana mũkwate matao ala maĩlĩte, na nĩ kana mwĩkĩĩthye mũuo ilionĩ, nĩkwĩthwa kwĩ na mũuo. kana syana syĩthĩwe na mazingira maseo, na asyai makĩthĩwa na mazingira maseo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Okiti ma haki sya mwene nthĩ kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmanyungunyĩka kumana na silikalĩ ya nthĩ ya Tanzania kũkũna mũngũ ala mate ma nthĩ ĩsu kũtwaĩĩsya ũtandĩthya wa viasala nini. Atetei aa measya mũvango ũũ wa kũkũna mũngũ wĩ na mũisyo na nũtonya kwananga ngwatanĩo ya ĩlembeta ya Africa ya ũmĩlonĩ wa sua. Angelina Mose na ĩlivoti. Ĩtina wa silikalĩ ya Tanzania kũtangaasa kũũngama na kũsiĩĩwa kwa atandĩthya ma nthĩ ingĩ kũtwaĩsya viasala syoo nthĩ ĩsu ya Tanzania, o vamwe na kũandĩkwa makambuninĩ kĩvathũkany'o, yu makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmoonany'a kũlea kũanĩwa kwoo nĩ mwamũlo ũũ, vala makũweta kana ũvanĩte kwananga ngwatanĩo ĩla ĩthĩĩtwe vo katĩ wa nthĩ sya Africa ya ũmĩlonĩ wa sua. Tumwambie Rais Ruto, haina haja tulazimishe ndoa hii, haifanyi kazi tena. Mtanzania basi hataki Mkenya, hataki maforeigner, na tumeishi nao kwa East Africa vizuri, miaka nenda miaka rudi. Hapa Mombasa Watanzania wengi chungu nzima, wauzaji manjugu, ombaomba barabarani, EPZ, magari, mabasi unayaona haya, wengi ni Watanzania. Masafa, magari ya masafa, wengi ni Watanzania, na tuna kinyongo nao. Ningependa kumsihi rais wetu William Samoei Ruto aijibu barua ile, amjibu kulingamana na vile ambavyo ameihisi na vile ambavyo ameipata ile barua, ili kwamba kuwe na usawa katika uzungumzaji wa haya maneno. Yu nĩmaweta kana ve o na Atanzania aingĩ vaa nthĩ ya Kenya na ala mekonasya na viasala kĩvathũkany'o, vala yu makũweta kana mwamũlo ũũ nũtonya ũvalũkya vanene viasala kĩvathũkany'o katĩ wa nthĩ ya Tanzania na ila ingĩ sya Africa ya ũmĩlonĩ wa sua. Amesema kuanzia mwaka ujao, ukiwa wewe sio Mtanzania, ukiingia Tanzania utakuwa unalipa insurance. Sasa hii tunajaribu kusema nini? Anajaribu kusema nini? Amesema amevunja East Africa Community. Maanake wakati East Africa Community ilikuwa inaformiwa, ilikuwa inatakikana kuwa na free movement of people and trade. Sasa akianza kuweka insurance, inamaanisha kuwa wale wafanyi biashara ndogo ndogo itakuwa hawawezi kuingia. Watanzania pia wako Kenya, na si hatusemi kuwa watoke, tunawapenda sana wageni, lakini alivyosema yule mama, hii ni dhiki na inaweza backfire, na ma Gen Z saizi mnawaona wamechachawa. International community, ingilieni kati swala hili, liingilieni kati, maanake italeta hatari kubwa katika East Africa. AU mko wapi? Nyinyi mnasema mko pamoja, sijui mwachaguana huko Ethiopia, Addis Ababa. Angalia yanayojiri hivi sasa. Ĩngĩ yu nĩmaweta kana mwamũlo ũũ kwĩanana namo ũlengete vanene nthĩ ya Kenya, vala mamũkũlya President William Ruto kũlikĩlĩĩla katĩ. Mama ni mlezi, maana kama mama ni wa Tanzania na jirani wake ni Kenya, si ananyonyesha mara mbili matiti watoto. Sasa huyu mama ni lazima angalie watoto wote sawa kwa sawa, maana watu wa Kenya wakienda Tanzania wanatafuta zile biashara ndogo ndogo, pia wanapata kujikimu kimaisha, na Watanzania wakija Mombasa pia wanakuja wanatafuta na wanatafuta kujikimu kimaisha. Kwa hivyo, Mama Suluhu, sisi wamama wenzako, kwanza sisi ni watu wa uwezo maalum. Katika hii Kenya yetu ikiwa na vurugu saa zote, sisi wenzenu mnatumakisha, maana hatujui tutaanzia wapi na tutamaliziana wapi. Tena kile nimekiangalia sana sana, yamaanisha hii barua imelenga Wakenya. Nyaraka zote za Tanzania, internally na externally, huwa zinaandikwa kwa Kiswahili. Lakini this time imeandikwa Kiingereza. Kiingereza wanachokijua hapa East Africa ni Wakenya. Kwa hivyo hiyo barua ilikuwa imeandikiwa Wakenya, sio mtu mwingine. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Ndũkathi vaasa, nĩngwĩthwa ndĩsyokethya na maũvoo ala me mathangũnĩ maitũ ma ũmũnthĩ. Nĩtwa Betty wa Mwanya. Wa maũvoo.